Kedamtang Arko ni Pioneer Kebarni, Karbi Language Teachers Association Matiti Hekpen, KLTA Song, Tiripia Maipu, Dhansing Belapen, Kongchunbang, Bir Singh Teron Atum Mahinpen, Karbi Long Autonomous Council, Language Board Chairman, Longsing Teron aphan, kachoro pon. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Hinpen Kachatoidun, Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Language Board Chairman, Longsing Teron aphan, Anparta Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Pen, Lamklar Kapaklangpon. Karbi language puthak mate Karbi language teachers lapen Karbi medium school along athan bang kedoan atuma phan prabjin pen kedoan asai kapachun ponja puthak language board chairman Longsing Teron amethang asai kedoan chibikok pen alangni lamtar karjudun thegapot KLTA Central Committee hin pen alangni jungjung aphan kero kepajirpon Lapen kebangjiar ni prabjin pen Karbi local language kapachan ponjia kisung kedoan lapen KLTA songalong akisung kedoan da pachun po pusi ning thepen towar cholang lo pusi Karbi Language Teachers Association Central Executive Committee pachathang chunbang Rajen Teron pen ning jepon Kedamtang arkoi nifai siarni koina doral along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen litum Karbi Anglong Autonomous Council kaching honnai Dr. Tuliram Ronghang sar kachutoidun sar Longsing Teron Language Board Chairman alangli lamklar kendun thek Karbi alam mate Karbi language baphang dun pa along alangli lamklar kendun thek apot litum Karbi Language Teacher Association himpen abitung hen pustame niltum alang liphan kurwang thula pen chorulo lapen ili jungjung KLTA Publicity Secretary ihen pen pustame kurwang thula pen kachoro pajir iglo jekebang ji arnia bang Karbi language kapaphang num thegi asai lapen Karbi language teacher lapen Karbi medium school lapen teacher aku pustame anghoi pustame thirklong pen kapachun pomjia phansi nilitum Karbi Language Teacher Association abitung hinben pustame lang tuman choneng rilo Hamren pen Daniel Hi Karbi Anglong Live